Iya, saya kenal. Dengan nama siapa? Nama saya Junaidi. Ini rekan saya. Kami itu pengen wawancara mengenai tentang gimana sejarahnya, ada apa aja, gimana cara rawatnya, kan gimana sejarah bangunnya taman ini. Betul, ini taman ini diresmikan itu pada tanggal 9 Februari 2018 bertepatan dengan ulang tahun Kota Tangerang yang ke-25. Terus tujuannya buat apa aja? Dibangun. Tujuannya itu untuk wisata dalam kota, warga masyarakat Kota Tangerang yang ingin berekreasi murah, tidak berbayar. Ya ini dia, kita baca Taman Burung Darah. Terus kan karena nggak ada tiket, terus jadinya juga fasilitasnya bagus, ada berapa jenis, terus cara merawatnya gimana, cara ngasih makannya tuh gimana Pak? Untuk jenis-jenis burung yang ada di sini kita lihat aja, di sini ada burung bea, burung kakatua, burung lovebird, burung meri, dan macam-macam lain-lainnya. Terus cara merawatnya itu Cara susah nggak merawat, sih? cara merawatnya kita di sini intensif ya, tiap hari kita rawat dengan cuci kandangnya, memberi pakan yang sesuai dengan makanannya sendiri, serta untuk makannya kita ada jam-jam tertentu yang Terus ada kendala nggak sih waktu ngebangun tamannya?